Nzri ɣilad s ammas n Dcira lliɣ gis ttwssant kra n tsggiwin ɣ ammas n tsga n Sus Massa, ttwssant s ammas aktin n idrnan s tirmt lli mu ttinin idrnan lli gan yat tirmt lli ɣ llant tmitar n umyawas d usaruf. Ɣilad timsmunin dulnt s ammas n idrnan ad lli gan yat tmyurt ifulkin, ar srsnt, ar tskarnt acku ar srs sfuglun. Zund nit amussu ad lli f tbidd tmsmunt Tanirt ɣ Dcira, a nẓr mamnk as sfuglan, mamnk as zrin izmaz n idrnan ɣ Dcira, as ad aɣ issaẓ Brahim Bawc. Idrnan, yat tirmt skarnt kra n tqbilin ɣ Sus. Idrnan, tamyurt yutn s iẓuran ɣ tiɣbi n umzruy. Sul duln mddn srs. Mklli nit tskr tmsmunt Tanirt lliɣ tsnmal amussu issuktin tamyurt n idrnan ɣ Dcira, ddaw tmatart idrnan taysi tadlsant. Nkni Rbbi isun zyan, nga ar nskar iɣam idrnan, kra kull aqra middn, imddn, lfamilan, ar dart ntackan, skr mddn idrnan, skr aɣrum n sakas, skr lbsis, siyni, kullu ɣana ar tsujadn. Ass ad nskr lḥafl n idrnan, katyat nskr ḥ ammas n Ayt Ḥmz, yat nsmut s ammas n Dcira, bac ad tnml middn lli tn ur ssnin, aɣlabiyya lblayṣ ur ssn ma tn igan. Mklli nit iga uzmz zik, ɣilad nit ar tmuna tfugla n idrnan d imurig d uḥwac. Tmmatti tfugla yad s tmnaḍin nna ɣ akk ur tlla, bac ad issan mddn ammakn n idrnan. Lweqt lli ntacka nkni ar nttafa bɛda ljemɛiyya tnḍḍm lmunasaba s ism n idrnan, atti mddn ad tssn ma igan idrnan d ma igan ddawr n idrnan, lianna ddawr n idrnan ɣ darnɣ nkni ɣ Sus iga-t yat ṣṣilat rraḥim, ar ttackan middn, ar ẓran ingratsn. Ɣ tfugla nna tsnmala tmsmunt Tanirt, ttusmɣrn tugt n inmɣurn. Imḍi ugdud taḍfi n idrnan, tamimt n uḥwac. Fad aɣ mmiqirn ɣ usggwas yaḍnin f tmyurt n idrnan.